Hakani ka ayom land. Hakani ka por ka bakerpang. Ngidon kamru banle kumbale u Jacob. Pigi ramba. Pidon kam ban bushilian ya baru ki kam ki jam jumpi. But pidon kam ban duwai marwe shimed dakaba puson ya laki jungi jing talon ya baru ki jingjia habale jia ha ke jingem jumpi hado menda ha ke jingem jumpi. Pigi longomi pidon kam ban bushilian ki kam ki jam jumpi tendeng nanda sa puson jilliu halor ke jingede jumpi badu bale halor ke jingede jumpi bad ki parabriu halor ke jingede jumpi bad ki kun gikti pigi kun ki bas ngap yenga piru pidon kamban pelut ya ke por ke kanda hakama tu trai da ka babushili yang ya baru ki kam ki jam nanda sa ong ko trai ngakwa ban ngap ya me ngakwa ban puson jilliu halor ki jingtolot babun jonga bale kum ke ni ke jingjia ka wanja ha ke jingem changa bale ngamla ban krakot bale ngam yo ki kam ki jam bale ngamla ban yade bha bale ngamla ban kongu ki kimi ki pa bale ngalam ngamla ban kongu ye ki bahalor ko himmen ko para kalende kalonga por ni penrandi ni penpet ye ki jingdona jongi baro bangi aiti hau jisu ye ki jingdolot jongi ban ni don kam ban ya lempat badu angel jongo bale ya ubale kumbale u Jacob badhaba u Jacob ula pellut ya ke por badu bale baro shimit lesi ula dem kosiu lesi ula pekmit badu bale badu la duwai nadu ka donut kala don ka jingang nut ka pala daga donut jongu hakata kamir badu bale ula pendem hakama jongu uble ula snapi yawu uble ula kongo yawu uble ula kerko yawu badu bale ula ko Jacob nado minda ngan pen kalano ya ka kerteng hado minda kibriu ki kran bein yepi kibriu ki pe po yepi pila don bun gi jingsin ha ka jingem jumpi pisno po ya lade pisau si palat henry ngan I know yepi ya ka kerteng ka batimai nado minda en sakot yepi Israel ko himen ko para kadon ka jingmut ka ba jilliu halor ka ne ka kerteng ish ka ba mot ubriu ra kabamot yoi bad el kabamot uble bad kaju kapor kene ka ra don rojimot ka jingyale babon jait ki pop jongi ka jingsnio jongi ka don rojimot bamen ko himen ko para haba u Jacob ula yok kene ka kerteng Israel uble ula ong ko Jacob melong ubrio batal